Merci à toi. On va continuer avec le prochain invité, David Boucher. David qui passe pour une deuxième fois Vivement Poésie. Il était là au deuxième anniversaire de Vivement Poésie avec son poème Sud d'Argentine. Ce poème qui doit être mis d'ailleurs sur le site de Vivement Poésie. Il me l'a donné en papier, donc il faut taper tout ça d'abord, mettre à l'ordi avant de... Si j'avais reçu le fichier, il serait déjà sur le site de Vivement Poésie. Okay. David, tu es prêt? Ouais. D'accord. Mesdames et messieurs, on accueille chaleureusement David Boucher. Bonjour, bonsoir. Je ne vais pas avoir la même agilité, la même décontraction, la même prestance que Caroline. Moi, j'ai une question de l'inspiration. En fait, comment vient l'inspiration? Le jour, la nuit, l'hiver, le printemps, quand il fait beau comme ça, comment écrire en fait? Parce que c'est pas facile. Hein. Quand il fait gris aussi, alors qu'est-ce qu'on écrit? On écrit des choses tristes quand il fait gris, on écrit des choses belles quand il fait beau. C'est tout un tas de questions que je me pose sur comment vient l'inspiration. Et je ne saurais toujours pas y répondre en fait. Moi, elle vient la nuit. Alors qu'il fasse beau ou qu'il fasse gris, elle vient la nuit, donc il fait noir. Et le poème que je vais vous lire maintenant s'appelle « Ceux qui séparent le jour de la nuit ». Okay. Donc ce qui sépare le jour de la nuit. Comme le hasard, je reviens vers toi, vêtu de ma peau des 4 saisons. La foi redessinée sur les pans de ton île, peinture effacée et repeinte en mémoire, comme imprimée de ton absence d'ailleurs. De ton corps de falaise, faire un pas dans la mer. Faire un pas dans les rues les plus tiennes, ficeler les destins de nos barrières intimes, poser un premier doigt sur tes pontons de verre, pour nous mener bien au-delà du souffle, sur la face révélée des étoiles complices, au vestiaire des regards bleus lunaires, dans le fluor de la nuit pâle comme au midi. De mes multiples yeux, t'offrir des spirales, puiser dans l'artifice du feu de ta réalité. Parce que le feu ici est une source d'air, et me manque la chaleur de tes grains, tu sais. Le peu de ta matière nourrit ma solitude. Sans matin, sans chagrin, ni même lune, ni même sursaut de temps immobile, puisque le chemin qui mène à toi est une pile obstinée au fond de ma mémoire. Un courant continu qui alimente mes pores, ma peau tendue en voile ivre et solitaire, et toute la beauté de ta dérive insulaire. S'il n'est pas de saison comme une autre, il est un geste incomparable et comparable aux premières lueurs de tes côtes abruptes. Mais pas assez encore pour justifier ceci. Cette pensée sans esprit, comme guidée, comme suivie, ce souvenir de toi qui n'est déjà plus ici, et beaucoup plus encore. Pas plus. Rien n'est, rien n'était. Seules seront les herbes vertes dans l'ocre des murs, une peinture que l'on se fait du sens à donner, comme à la surface de nos larmes qui font foi. Le temps que pousse un baobab, j'essaye de recréer cette idée de toi, et les gouttes qui s'échappent de chaque feuille sont autant de jours froids et poudreux, sableuse conscience de ma vie sans tes mains, qui fait de moi le sourd et le sous-titre du vent. Les marées viennent et vont en éclipse sur la terre, hantées de ces bateaux de nuitée et du souvenir des commerces géométriques. Je les entends, je les vois. Elles se transforment aujourd'hui le langage symbolique. Je t'entends, je te vois. Chaque nuit, je suis vers toi, comme une première fois d'urgence insupportable. Les nuits coulent, les jours fondent, le temps vit, juste comme le vol disgracieux d'une toupie. Dans la distance, les tambours battent mon cœur, de la seconde qui doit précéder son arrêt. Et les tambours mènent à toi, sous les ponts,
sous la terre, sous le souffle de la distance. Je les suis. Tu vois, il n'y a rien de romantique. J'ai le souvenir seulement de ton rire absent, de nos vies à côté, de nos atomes déployés, et de tout ce qui était dans le feu de tes creux, comme une poussière d'instant, le bourgeon d'un miracle. Et ce loin qui nous habite désormais est un juste retour des choses, car tu as un goût de rêve, une odeur de mémoire. Et chaque nuit, je plonge en toi et je vis d'insomnie, et je vis du voyage dans tes draps, dans tes plis, de la reconnaissance de ce qui ne sera plus jamais, de cet espace de toi blotti en moi, de ce toujours entre le jour et la nuit. Cette fois, ce poème s'appelle « Toujours incandescente ». Toujours un peu dans le même style. On va repérer un peu aussi mes folies. Jeter un œil par la fenêtre, puis laisser s'évader tout le regard vers l'horizon jauni des souvenirs. Fuir à tout prix les nuits qui s'enchaînent nuit après nuit dans le ventre de la ville. Ne pas cueillir les fruits déjà mûris, les lumières mortes et dorées, la brume inattendue s'invitant dans nos bouches et les paroles soudaines de perdre leur instance. Ton image s'anime, comme si elle savait ce qui se trame, comme si dans l'ivoire de notre histoire pouvait se graver une ultime précision, une civilisation faite de toi et de moi, et du petit papillon posé sur nos épaules pour une éternité. Ce n'est ni simple ni compliqué, le face-à-face des univers, comme une île devant son continent, dans l'absolue ignorance de ce qui les soude, parce que cachés par les flots et les rumeurs, les embruns et les humeurs, comme un océan de baume sur une simple douleur. La vague vit de son battement déroulé, comme un chignon 1000 fois dressé, se lâche sur tes épaules de volcan. Tu as des larmes noires et bleues, toujours incandescentes, vivantes, elles coulent dans mes yeux. Les nuits laissent filtrer les promesses. Et nous, somnambules, intrépides, en dressons le théâtre, miroir bleui où s'abîment les limbes, sans notion du temps aucune, un doigt posé sur nos bouches. Nous ne prétendons pas savoir ce qui fait quoi, ni les raisons, ni les passions de deux corps séparés par un lit, d'une musique qui fait trembler les nuits, sans avoir seulement été écrite, ni sur la face du nombre, ni sur la pulpe de tes lèvres, nulle part et partout à la fois. C'est que j'ai ce que tu as, sans que tu le saches, cet amour liquide qui coule entre nous, et ce ciel flanqué de ces trois lunes, ces corps célestes en fusion, non pas de culture, non pas de couleur, mais d'un grain de peau autrement salutaire. Et personne ne sait vers où ils se dirigent, ni vers où ils viennent, ni d'où ils viennent, simplement ils sont. Et au réveil de cette nuit absorbée, un livre d'homme au chevet de la raison, alors que l'encre coule encore des draps, nous ouvrons les yeux ensemble, puis nous les refermons. Merci. On applaudit encore une fois David Boucher. Merci beaucoup David. Merci. Le prochain invité, c'est le grand monsieur derrière en lunettes qui est en train de siroter sa bière tout doucement. Alain, Alain, tu es prêt? Ouais. On l'applaudit, mesdames et messieurs. Alain Lépée. Alain qui... C'est grâce à cette dame aux cheveux rouges que j'ai pu faire la connaissance d'Alain. Elle a un atelier de... Elle fait de la peinture. Tableau, dans son atelier, et de temps en temps des soirées qui... 5333 de Gaspé, 4e étage. À tous les mois, il y a des activités où on présente des artistes sous toutes les formes, toutes les performances possibles. Et puis on y découvre là une faune extraordinaire montréalaise. Ça vaut vraiment la peine d'y participer. C'est là-bas que j'ai rencontré Alain. C'est là-bas qu'elle nous a présenté dans son atelier. Alors, la soirée, c'est vendredi prochain. Ouais. Profite-en. Ouais. Voilà. Alors, ça va Alain. Alain que j'apprécie beaucoup quand je l'entends lire. Je dis waouh. Très beau texte. Il a le temps d'écrire quand il distribue les courriers. Ouais, tous les jours.
De trottoir. Un poème. Mesdames et messieurs, on accueille chaleureusement Alain Lutfi. Bon, mais merci beaucoup encore une fois. Pourquoi j'ai choisi le poème de ce soir? Ça tient à mon nom de famille. Je m'appelle Alain Lutfi. C'est un héritage patriarcal. Et Lutfi, c'est d'origine... Lutfi, c'est d'origine syrienne. Ah, c'est la nuit. Alors, Lutfi, c'est d'origine syrienne. J'ai des filles à la maison qui me questionnent. On porte deux noms, Lutfi, Diane, tout ça. Puis Lutfi, c'est... En fait, mon grand-père était syrien, mais ma grand-mère était sicilienne. Et puis, la maman l'a remporté sur la culture culinaire, langage et tout ça. Alors, tout le monde arabe est disparu. Et c'est chez nous quelque chose de secret qu'on ne connaît pas, puis en fait, on le vit pas. Et puis, j'avais promis à ma dernière fille qui finit le cégep d'aller en Syrie ensemble, voir les 1001 nuits, puis aller au port de nos origines. Mais comme vous le savez tous dans l'actualité, il n'y a pas beaucoup de tout inclus présentement. Et puis, on va oublier ça, on s'en va ailleurs. Et puis, autour de la table, en prenant ces décisions-là, la conversation est arrivée comme suit. Comment, dans le fond, il y a plusieurs guerres dans le monde, on sait tous, mais comment on décrit notre ville, notre village, la nature autour de nous, quand on est en guerre? Et puis, comment on le fait poétiquement? C'est pas facile. Alors, ce soir, pour exprimer un peu ce paysage, je vais vous déclamer un poème de Jacques Roumain, qui est un Haïtien, aristocrate, mulâtre, né de petit-fils d'un président, né dans la richesse. Et lui a pris le parti des ouvriers, du peuple, dans son très grand roman « Gouverneur de la Rosée ». Et surtout, face à l'ONU, aux Maisons de la Culture en Europe, en 1937, 38, 40, surtout pendant la guerre espagnole franquiste. Alors, je vais simplement changer le nom de la ville, qui était Madrid à l'époque, ou Guernica, où il y avait eu un grand massacre en 1937, pour adapter, somme toute, la même réalité à la Syrie d'aujourd'hui. C'est ça. Ça va ici. Homs, Alep, Damas. Ces trois rides risent à l'horizon cerné par un orage de fer. Le ciel n'a plus un sourire, pas un seul tesson d'azur et pas un arc à l'espoir de lancer une flèche de soleil. Et les arbres, déchiquetés, se redressent, gémissent comme des violons désaccordés. Et tout un village endormi dans la mort s'en va à la dérive quand la mitraillette crible la passoire du silence. Quand éclate la cataracte de fracas, que le plâtras du ciel s'écroule, et les flammes tordues lèchent dans la cité, les blessures des lézards de calfatés de nuit. Et dans ce petit square abandonné, où règne maintenant la paisible épouvante, il y a, eh oui, il y a, sur le visage sanglant de cet enfant, un sourire, comme une grenade écrasée à coups de talon. Il n'y a plus d'oiseaux, plus de doux chants d'oiseaux des collines. De l'âge de feu et d'acier est née la saison des sauterelles apocalyptiques. Les tanks avancent, l'invasion obstinée, de gros hannetons ravageurs. Et l'homme se terre avec sa haine et sa joie pour demain. Et quand il s'élance, la mort te saisit, mon frère. La mort qui vendange sur le vent de la plaine, toute une moisson de cris. Voici avec la neige, la denture carriée des montagnes.
l'essaim des balles bourdonnant sur la charogne de la terre. Et la peur, au fond de l'entonnoir, est comme le ver dans une pustule crevée. Qui se rappelle l'incroyable saison? Le miel des vergers, le sentier sous les branches, le doux bruissement des feuilles, le rire bon et tendre de la jeune femme, la part du ciel, le secret des eaux. Il y a longtemps qu'est morte ta sœur dans le livret là-bas au sud. Alors c'est ici la part menacée du destin. La grève, où accourue de l'Atlas et du Rhin, la vague confondue de la fraternité, du crime, déferle sur l'espoir traqué des hommes. Ici, que malgré tous les sacrés-cœurs brodés sur l'étendard de Mahomet, les scapulaires, les reliques, les gris-gris du crime, les fétiches du meurtre, les totems de l'ignorance, tous les vêtements du mensonge et les signes démentiels du passé, ici, que l'aube s'arrache au lambeau de la nuit. Et que dans l'atroce parturition et l'humble sang anonyme du paysan et de l'ouvrier, naît le monde où sera effacée du front des hommes la flétrissure amère de la seule égalité du désespoir. La seule égalité du désespoir. Merci beaucoup, c'est Jacques.